Buenas xin, ti' chi kojay pax ok yin jun kochiste yet jun b'eqanil ti'. Nani jal jun chiste yib'antoq jun cham kumpare, jun xal kumare. Cham kumpare ti' xin, yapni ok cham b'ay naj skumare, lanan latz'wi chi xal si' ta yapni xal, xhi cham. Kumare, buenas kumare, tom hach ek'oq? Ay, compadre, xhi xal. Watx' xin, to pax chi latz'wi si', b'ayto hach b'et yi' si', bueno, wal si'an, taqin si'. Chan xa wal compadre, a wetb'i tu' b'aytal chi b'et yi', pero bueno si'al, bueno si'al, xhi xal. Taq'wi cham, ha' comadre, ha' kumare. Lisb'il xa pax ayoq, mak to hach lison pax ayayix kumare, xhi. Taq'wi xal, compadre, akwin, akwin compadre.